Komið sælir og blessaðir, kæru hrútar. Lesturinn ykkar er kominn á borðið, eða spilin ykkar. Og ég verð að viðurkenna það að það er einhver skrítin orka í gangi hérna hjá okkur. Við sjáum hvað kemur. Ég ætla aðeins að byrja að segja ykkur í samtöðu stjörnumerki ykkar. Ef þið eru hrútar, þá eru þið með sól í hrút. Og ég ætla að lesa þannig framvegis að lestrarnir eru ekki bara fyrir sólarmerkin, heldur verður þessi lestur til dæmis líka fyrir þá sem eru með tungl í hrút og þá sem eru með rísandi hrút, eða eru rísandi hrútar. Svona aðeins til að víkka út fyrir hvern lestrarnir eru og þannig að skilaboðin nái kannski fleiri eyrum eða eigi við fleiri. Mér skilst, ég tek fram mér ekki stjörnuspekingur, mér skilst að tunglið og rísandinn séu það sterkar afstöður í kortinu hjá okkur að þær skipta líka miklu máli varðandi það svona hver stjörnumerkin segja að við erum. Ok, þá bara byrjum við hérna á spilunum ykkar. Gyðjuspilið sem er hérna í miðjunni sýnir írska gyðju sem heitir Banba og hún er gyðja verndargyðja. Það er dálítið ríkjandi hérna yfir orku þessara spila þörfin fyrir vernd. Nú veit ég ekki alveg í hvaða stöðu þú ert nákvæmlega, kæri hrútur, en ef þér hefur liðið eitthvað illa undanfarið, þá er þessi gyðja komin hérna til að ljá þér aðstoð sína og það er verið að minna þig á verndar englana þína sem að við höfum öll, við köllum þá misjöfnum nöfnum, leiðbeinendur, hjálpendur, engla. Þeir eru alltaf við hlið þér og ef þér líður þannig þá máttu kalla í þá hvenær sem þú vilt. Þeir vernda þig hvort sem þú vakir eða sefur og einnig ástinir þínir sem eru farnir yfir móðuna miklu, þeir standa líka bónir og búnir að veita þér hjálp og vernd. Ef það er einhver ótti í þér, kæri hrútur, varðandi eitthvað sem þú heldur að sé að fara að gerast, þá þarftu ekki að óttast. Því að það verður eitthvað miklu minna úr því heldur en það sem þú heldur. Krákan hérna í horninu tala líka ákveðna vernd. Vatnsheldni, eða það að vera vatnsheldur. Þetta fyrir þig, kæri hrútur, er aðallega vísbending til þín hversu vel þú getur verndað þig fyrir orku annarra. Ef þú ert að fara inn í samskipti eða inn í hóp þar sem er mikið af neikvæðu áreiti eða neikvæðum einstaklingum eða þú átt von á því að þurfa að verja þig á einhvern hátt, þá getur ímyndað þér að öll orka stökkvi bara af þér eins og vatn af gæs.
segjum við, en þá greinilega við krákur líka og ábyggilega flesta fugla. Þeir eru með efni í fjaðurhamnum sínum sem hrindi frá sér bleytu. Það bara hjálpar þeim að lifa af í köldu og blautu umhverfi. Þannig að láttu ekki orð annara særa þig eða fara dýpra heldur en þú þolir. Ímyndaðu þér verndarhjúp, blár litur er góður til verndar og kona sem ég þykir mjög vænt sagði mér alltaf að hún klæddi sig í huganum í blá náttföt úr ljósi áður en hún færi að sofa. Þannig gat hún sofið alla nóttina óáreitt og án slæmra drauma eða vanlíðunar. Ég ætla ekki að fara að mála upp einhverja dökka mynd fyrir þig, kæri hrútur, af einhverju sem þú þarft að óttast eða það er ekki þannig, en ef til vill ertu eitthvað pínu kvíðin fyrir því sem koma skal. Þess vegna færðu þessi skilaboð hér. Þessi flotti indjánalæknir, hvað kallum við hann á íslensku? Allavega sjaman er svona orð sem á við töfralækna. Hann er líka boðinn og búinn að vera hérna til staðar fyrir þig og biður þig að treysta á þessi æðri öfl, æðri máttarvöld sem að hann ákallar, sem að eflaust tengjast náttúrunni og þau öfl eru til staðar fyrir þig. Töfralæknarnir, þeir ferðuðust í transi til undirheimana til að hitta fyrir myrku öflin sem að voru að gera fólki lífið leitt og fjarlægðu þau. Þessi myrku öfl má líka kalla einhvers konar púka eða djöfla sem er partur af þeirra trú. Ef til vill þarftu að sleppa einhverju neikvæðri orku eða neikvæðum öflum sem er að halda aftur að þér og er að halda þér föngnum, kæri hrútur, í einhvers konar ótta og kvíða ástandi. Þannig að treystu því að það sé þá leið fyrir þig til að öðlast betri líðan að sleppa takinu á því. Sjávarspilið hérna sem sýnir skötu kemur með skilaboðunum að vera vakandi fyrir umhverfið þínu. Þetta er allt svona, talar svona svolítið saman í harmoníu, en ekki þannig að þú að vera á varðbergi, heldur frekar að þú takir eftir umhverfinu þínu í einhvers konar núvitundar ástandi. Mindfulness, það er að segja að láta þig ekki bara fljóta dofin í gegnum daginn eða í gegnum dagana, heldur að hafa skynjunina þína og hugan þín opinn fyrir því sem er í kringu þig. Vegna þess að þar eru ef til vill vísbendingar sem að þér eru ætlaðar, sem að þú tækir annars ekki eftir. Það geta verið vísbendingar í gegnum annað fólk, einhvers konar tákn sem þú sérð skrifuð eða teiknuð. Stundum fáum við vísbendingar í gegnum tónlist. Ef þú heyrir skyndilega eitthvað lag í útvarpinu sem minnir þig á ákveðna atburði eða ákveðna manneskju. Það er svolítið fín lína að fara út í
Paranoju, ég er ekki að tala þannig sjúklegt ástand, ég er bara að tala svona heilbrigða árvekni, skulum við kalla það. Og það að taka eftir umhverfi sínu, það getur gefið manni ýmislegt og það getur líka komið í veg fyrir að eitthvað gerist, einhvers konar minniháttar slys eða misskilning eða gleymsku. Þannig að það er margt að græða á því að vera vakandi. Og svo er það þetta spil hér, Norðurnóðan, stígðu út fyrir þægindarammann. Þetta spil er partur af einhverju þema sem er í gangi hérna í lesturunum mínum. Ég held þetta sé í 4. skipti sem það kemur upp. Það eru fleiri spil sem hafa komið hérna oftar en einu sinni, oftar en 2. Ég fylgi því bara. Ég er með 5 stokka sem ég er að draga úr og ég trúi því að þau spil eiga bara að koma sem koma. Þannig að þú þarft að fá þessi skilaboð að stíga út fyrir blessaðan þægindarammann. Og ég segi alltaf blessaðan þægindarammann því að annars myndi ég örugglega að segja eitthvað annað. Þessi þægindarammi, hann er búinn að vera mér mikill fjötur fót eins og fleirum. Það að stíga út fyrir hann opnar nýja heima. Það opnar á nýja orku. Það losar hnúta. Það veitir manni innsýn. Það færir manni nýjar tilfinningar. Það færir manni nýjar upplifanir. Það er allt gott við að stíga út fyrir þægindarammann. Samt bögglumst við endalaust að vera inn í honum. Ekki láta kvíðan eða óttan sem er að hrjá þig koma í veg fyrir að þú takir þennan ramma og bara, allavega setir hann til hliðar. Þú mátt alveg kveiki í honum ef þú vilt, ef hann er að bagga þig mjög mikið. Norðurnóða, og nú tek ég aftur fram, ég er ekki stjörnuspekingur, en ég veit að það er á ensku talað my true north, sem sagt það að fara norður, það er að fara réttu leiðina. Þannig að norðurnóðan gæti ég trúað færir þig í rétta átt, færir þig að einhvers konar lífstilgangi eða hlutverkiðinu í lífinu og það að stíga út fyrir þægindarammann á eftir að gera það líka. Svo er ég að taka eftir bara núna hvað þessi spil svona harmonera samanvarandi liti. Þessi fallegi fjólublái hérna og blái. Þú getur verið vakandi fyrir umhverfið þín á meðan þú stígur út fyrir þægindarammann. Svo sannarlega það fyrir vel saman. Og hafa skilningavitinu all hjá þér, hafa þau opin og taka við því sem kemur og muna hafa augun opin fyrir táknum, hvort sem það er í gegnum augu eða eyru eða lykt, það getur verið lykt líka, eða bragð sem minnir þig ef til vill á eitthvað slíkt. Alheimurinn er alltaf að tala við okkur. Almættið er alltaf að tala við okkur og stundum talar það beint við okkur hreinlega með miðlun, með orðum, með skynjun. Stundum talar það við okkur með táknum, ýmiss konar táknum. Þannig að kæri hrútur, vertu vakandi, trúðu á þá hjálp sem þér stendur til boða og að aðrir máttavöld eru til staðar fyrir þig. Ef þú vilt þarftu að tengja þig betur andlega, tengja þig betur við almættið, Guð, aðri mátt, hvað sem þú kallar það.
hrista að þér neikvæða orku, neikvæð samskipti við fólk, mun að verja þig í erfiðum aðstæðum. Þú gæti verið ofur næmur, kæri hrútur, og gæti hreinlega þurft að verja þig meir en aðrir. Mundu þetta með bláu ljósnáttfötin og skoðaðu hvar þú getur látið þægindarammann í pásu. Hvar þú getur sett hann í pásu og hvað vantar í lífið þínu. Hvar eitthvað tómarúm sem að þú kannski getur fengið eitthvað til að fylla upp í með því að prófa eitthvað nýtt og gera eitthvað sem áður kannski hefur ekki talað til þín eða höfðað til þín eða þú hefur ekki þorað áður. Það geta verið bara samskipti við manneskjur. Það getur verið ferðalög, það getur verið bara að prófa eitthvað nýtt, eitthvað nýja upplifun. Það svo margt. Ok, kæri hrútar, ef þið viljið persónlega lestur, hafið þá samband við mig, miðlun og heilun Facebook, senda mér skilaboð á Messenger. Ég óska ykkur allsins besta með þetta. Ljós og kærleikur.